Sut ti'n poso? O, dwi'n gwybod. Rwy'n fy meddwl hwn yn pause. Pause o'r mywyd. Rwy'n fel rage quit o fy mywyd. Oh, god. Anyway. No scope. Ti'n deall, beth yw'n No scope, no hope. Anyway. Dafod. Wel, croes yn ôl i yn chwarae. Ni'n chwarae beth ni'n chwarae? Hogan's Alley. Hogan's Alley. Beth ti'n defnyddio fel y gun beth yna? Dwi'n gwybod sut mae gan yn gweithio, ond mae'n gweithio. Goland, Cymru. Right, a ti eisiau mynd ar Alley B nawr? O, sgwch yna. Sorry. Sut ti'n mynd lawr yna hyn? O, ie. Oh. Right, so ti angen mynd lawr efo hwnna, a wedyn slacto efo hyn. Right. Ooh. Oh, come on. Oh, dwi wedi miss o fe. Profiling. Right. So, pryd oedd y game hyn wedi dod mas ta? Ti'n mynd i gwybod? Google o fe. 1984. 1984. Ah. Croes o. Yeah. Oh, hwn yn civilian. Ti wedi shoot o hi? Dwi wedi saethu menyw feichiog. Cael mae'n cyfri fel dau. Meddwl bydd mae'n cyfri am fel -2. That is score. Ooh, mae'n symud. Ooh, hwnna'n fancy. Ooh, na. Oh, na. Hen ddyn. Ooh, be? Menyw. Cuddio tu ôl i ffens. Oh, fe wedi cael ti. Pam mae hen ddyn yn cuddio tu ôl i ffens mewn Hogan's Alley? Right? Dwi'n meddwl... Beth mae'n neud? Gwneud twll yn y ffens. Gwneud twll yn y ffens. Right? O, na. Beth di y ffens... Ti'n heidi na. Hen ddyn. Beth di y ffens yn mynd lan i hynny beth rhaid na... Mae'n aros am y fenyw feio. Ie. Oh. Dyna pam mae'n fe. Oh. Dwi'n sensor o fe. O, na. Wel, dim fel i, dwi wedi seithi hi. But, yeah. Ooh, Mae'n digon posib i fenyw feichiog cael arfer, neu. Yeah. Right? Felly mae hi'n cael cifri fel Mae'n gyn eitha fel sexist i ddweud mae menyw feichiog methu ymosod yna. Right? Felly, equal rights. Equal rights yn gadael ti seithi fenyw feichiog iawn. O na. Oh. So pryd ti'n mynd I court, a mae judge yn dweud, why did you shoot the pregnant woman? Ti'n dweud, equal rights. Equal rights, Your Honour. Lovely wig. Equal rights. Heavy. Pam mae heb seithi fe? Right? Ti erioed wedi bod I wlad ble mae gan yr heddlu guns? Yes. Yeah. America. Mae gan pawb guns yn yma. Yeah. Oedd ti'n mwy cyfforddus neu mae anghyfforddus? Wel, rydw i mewn Texas, so rydw i'n slightly anghyfforddus. But, oedd un o fy nghymdogion yn arfer bod rhyw fath o armed policeman. Oh. Felly roedd ganddo trwydded I saethu bobl. Wel, Nice. dyna beth nath o ddweud. Yeah. Pryd nes I nocio ar ei drws ar edrych ffordd. Whoa, a police officer yna wedi troi mewn I y gang man. Wel,
Corruption. Corruption. Nes yw gael Cymraeg am corruption. Yr hen gwrwptiaeth. Corruption. Beth di'r dyn hwnna'n dal? Mae nhw da'n cael y guns, a mae un fe yn cael fel weird thing. Mae fe'n cael gun. Bazooka. Bazooka. Os mae rhywun yn ymosod ar ti gyda bazooka, right? Y peth i wneud yw i fynd yn agos iawn tuag at nhw. Beth maen nhw'n methu. Os ti'n rhedeg i ffwrdd, mae'n gallu seithi ti. Os ti'n latio arno nhw. Beth yw hwn? Llygredigaidd yw corruption. Llygredigaidd? Llygredigieithau. Llygred. Teimliadur addysg. Diolch, Tom. O, ond mae fy'n homeless guy, mae'n professor. Ti eisiau editor hynny? I ddweud llygred? Os bydd o'n just siarad, bydd o'n just fynd... Llygred. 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 Nes yw gael Cymraeg am llygred. Right. Yeah. Trick shot. Trick shot. Okay, never mind. That's for now. Right, okay. Yeah, good arbor. Wel, mae'n fwy hawdd na Black Ops, yn angen siŵr. Na, bywyd iawn, be mae'n llawer anoddach i seithi pobl ar y stryd. Yn ôl pob sôn. O na. O no! O, fe'n dal gun fel hwnna. Fe'n gweld yna. Beth? Na, fe'n dal gun. Fy'n dal pysgodyn. Die anyway. Oh, really missed it anyway. Oh. Well. Keep out. Ydy hwnna fel exclamation mark neu... Bullet hole. Mae'n edrych fel a hot air balloon. Yn hybys iawn os rhywsyn, mae pobl yn dechrau defnyddio hot air balloons fel atomol. Balloon... poeth. Balloon poeth. Awyr poeth. Hapus dan. Oh no, Professor! Pwy bydd yn dysgu athroniaeth yn Aberystwyth nawr? Neb. Get it, yeah. Yeah. Mae'n dawel iawn, dwi'n disgo mwy o gerddor iawn. Yeah, just didn't know it all. Copyright. Good! Yay! Os ti'n canu fe'n gwael, yw yn copyright? Nah. Bydd ni ddim eisiau dweud, o, mae hwn yn swnio'n union fel fe'n han. Na, bydd ddim eisiau dweud hyn. Dwi mor blyfar. Oh, Professor! And I'm Peter Corey V. You have failed your exam. This was the test. Exam Ble in maen nhw'n page mynd? 60. Hang on. Maen nhw'n just mynd i'r ochr, o'r yn diflannu o'r adeilad. Yn gwybod pobl methu gweld y sgrin. Gun shop. What a weird end. Weird end. Pwy sy'n ymosod ar gun shop? How many professor mewn a gun shop though? Oh, nhw'n just copy... Edrych nhw just wedi copy a paste hyn o'r ran art o'r game. Oh. O'r thing. Ah! Mae fel Scooby-Doo yn dydyn, ble nhw'n just red a cable o'r un peth. Oh. Ooh, un arall. Oh. Then fel Troy as soon as we try to shoot on that. Ah! Come on. Game over. Menu feichiog. Okay. Two birds with one stone.
1, 2, 3. Oh, hwnna slightly. We're fine. Dwi di marw nawr. Dwi di marw nawr. Oh, Sy'n no. gofyn.